Таптыыбын эйигин нарыннык, эдэркээн сүрэхтэн истинник, хаһан да букатын ааспаттыы тылбынан мин сатаан эппэппин. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо! Бүгүн дойдубутугар Сибитиэй Балантыын, ол эбэтэр тапталлаахтар күннэрэ. Онтон биһиги биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу сарсыарда тапталга билинэбит. Эһиги эмиэ күндү көрөөччүлэрбиттээҕит чугас истиҥ саныыр киһигитин бу сарсыарда үтүө тылларынан уһугуннарыҥ. Мин эйигин таптыыбын диэҥҥит. Онон дьэ үөрэ-көтө бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт биһиги ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Үүмүн үтүө сырданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн олунньу 14 күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр. Бүгүн аан дойду үрдүнэн кинигэ бэлэхтэһэр күн эбит. Ону таһынан компьютерщик идэлээх дьон анал бырааһынньыктара. Ото бу диэн ханаатахха билигин компьютера суох биһи хатаммаппыт. Хас биирдии үлэһит билигин компьютера хатыахтаах, оннооҕор бэл оҕолорго компьютер киллэрэн эрэллэр оскуолаҕа. Онон күндү көрөөччүлэр бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн кэбиһиэххэ бүгүҥҥү күммүтүн. Сөп. Инньэ диэн турантан история быһын сэгэтэн көрөрөй буоллахха, бу күн 1918 сыллаахха Арассыыйаҕа саҥа Григорианскай халандаар киллэриллибит. Ол курдук, 1918 сыллаахха тохсунньу 31 күнүттэн тута олунньу 14 күнэ саҕаламмыт эбит. Онтон 1952 сыллаахха Норвегияҕа алтыс кыһыҥҥы Олимпийскай оонньуулар саҕаламмыттар. Уонна 2005 сыллаахха бары билэр, таптыыр YouTube сервиспит төрүттэммит күн эбит. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон эһиги киэһэтин тугу гынаҕытый? Киинэ көрөҕүт, оҕолоргутунан дьарыктанаҕыт, оттон аһаан баран утуйар буолуохтааххыт. Онтон бүгүн эһиги сибиэһэ алгыҥҥа киэһэ маннык кыһыҥҥы киэһэ дьаарбайа тахсыаххытын сөп. Тапталлааххытын кытта уонна үөһээ халлааны көрдөххүтүнэ элбэх улуустар баар буоллахтарына, сааспыт хойутуур үһү. Онтон сулус аҕыйах буоллаҕына, сааспыт эрдэ кэлэр. Бүгүн Сибитий Балантыын күнэ чугас дьоҥҥутугар тапталга билиниҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Оттон урут өйдүүбүн оскуолаҕа үөрэнэ сыртахпытына маннык хоруопка туруорааччылар эп. Онно буоллаҕына маннык үрэх курдук оҥороннор валентинкалары ким кими астынары дьэ маннык уруйан Бэл биһиэхэ үлэбитигэр турар. Бүгүн биһиэхэ үлэбитигэр киирэн иһэн көрдүбүт үлэбитигэр баахта таһыгар турар эбит. Сеп, манна буоллаҕына олус элбэх илдьиттэр тапталга билиниилэр кэлэллэр эбит. Эйиэхэ эмиэ тапталга билиммиттэр, Ааныска диэн. Ити маа сонньаат Ох, күндүтүк саныыр дьоммутун Мэйэ Хаҥалас Аллараа Бэстээх олорор убайбытын, МВД ветеранын Иннокентий Николаевы уонна саҥаспытын үлэ ветеранын Анна Григорьевна Прибылыхтары кыһыл көмүс сыбаайбаларынан эҕэрдэлиибит. Доруобай буолуҥ, эһиги тапталгыт хаһан доҕораабатын эҕэрдэни кытта бырааккыт Иван дьиэ кэргэнэ. Кинилэр бүгүн 1969 сыллаахха Олунньу 14 күнүгэр ЗАГСыламмыттара дииллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ ис сүрэхпититтэн кыттыһабыт. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ, убайбын Баанньаны тапталлаахтар күннэринэн уонна төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин эҕэрдэни кытта балтыҥ Анастасия. Бүгүҥҥү күнү күндү көрөөччүлэрбит хайдах эрэ күн аайы буоларын курдук үлэ-дьиэ, үлэ-дьиэ курдук буолбакка уратытык, хаатыр маннык кыратык бэйэ илиитин оҥоһунан сүрэхтик ырыйан даҕаны тапталлааххытыгар бэлэхтээтэххитинэ кини онтон үөрүөҕэ уонна эһиги сыһыаҥҥыт өссө тупсуоҕа дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ БК барыгытыгар бүгүҥҥү бырааһынньыктарынан эҕэрдэ буолуохтун. Онтон бүгүн биһиги эһиэхэ үөрүүлээх сонуннаахпыт. Ол курдук бу олунньу 23 күнүгэр эр дьон күнүгэр Геннадий Семенов Урааҥхай бу олоххо кэлэммин диэн айар киэһэтин оҥорор эбит. Сөп, онно биһиэхэ манна Алексей икки билиэттээх турабыт. Бу билиэттэри биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Ону барыгытыгар кыайан бэлэхтиир кыахпыт суох. Ол иһин буоллаҕына маны биһиги оонньотобут. Сорудахтаахпыт. Сорудахтаахпыт. Ото сорудахпыт хайдаҕый? Биһи сорудахпыт ото бары биллэр туох диэн этии баар. Ол курдук сен учалыта маннык диэн. В любви все возрасты покорны диэн хайдах суруйааччы эппитинэн этэбит сеп. Бу бэргэн этиини дьэ ким хуруйбутай? Аха. Ото инне төһө сөбүлэһэҕин все возрасты покорны. Лаата эдэр кыыс хастаах да киһини кытта Эти туһунан биһи биэри устата кэпсэтиэхпит. Нүөмэрбитин хатылыахха. Аха, аюч. Нүөмэрбит 8914 279 сүрбэкки 62 бу этиигэ эһиги төһө сөптөөҕүтүй уонна эһиги манна хоруйгутун ыыттаххытына бастакыннан ыыппыт биһиги көрөөччүбүтүгэр бу билиэти туттарыахпыт. Ону тэҥэ аха, уонна буола манна тапталга билинэргитин эмиэ умнаайаҕыт. Хоруйу биэрэҕит уонна хайаан даҕаны таптыыр киһигитигэр тапталга билиммит буолуохтааххыт. Геннадий Семенов Саха театрыгар олунньу сүүрбэһис күнүгэр бу эр дьоҥҥутугар наһаа үчүгэй бэлэх оҥоруоххутун сөп. Чэһитигирдик Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна студияҕа. Ыытааччылар Пелагея Буртахова, Алексей Лукин бу үтүө харсыаданы эһигини кытта бииргэ көрсөбүт. Санатабыт биһиги күн ахсын эһиэхэ аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Дьокуускай куораппытыгар Сахабыт сиригэр сэттэ чааһы 15 мүнүүтэ ааста. Биһиги оонньуу биллэрбиппит, барыгытыгар билет кыайан биэрбэппит, ол иһин түргэнник хоруйдаабыт киһиэхэ диэн. Ону үчүгэйдик өр биһиги көрөөччүлэрбитин хордообоппут, номнуо кыайыылааҕы биллибит. Манна олус элбэх илдьиттэр кэллилэр, манна Тургенев диэн хоруйаллар эбит. Есенин диэбиттэр, Горький диэбиттэр. Оннук. Ол эрэн отто биллэрин Курдук хатылыха диэн. Любви все возрасты покорны диэн биллэр этиини дьэ ким хуруйбутай диэн ханнык биллэр суруйааччы. Онон кыайыылаахпыт баар манна кэргэнигэр тапталга кытта билиммит. Тапталлаах кэргэммин Лидияны тапталлаахтар күннэринэн эҕэрдэлиибин, күүскэ таптыыбын, күүскэ да күүскэ сыллыыбын кэргэниҥ Айаал диэбит. Уонна оттон эппиэт кимий? Александр Сергеевич Пушкин. Аан бастакыннан ыыппыккын, онон эйигин эҕэрдэлиибит уонна эрийэ сылдьыахпыт, билиэттэргин тиксэриэхпит. Өссө төгүл үтүө сырданнан киэҥ нэлэмэн сахабыт сир олохтоохторугар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ. Бүгүн олунньу 14 күнэ. Онно бүгүн эһигини кытта ыытааччылар Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин. Олохтоох бириэмэҕэ саҥар час буолла. Биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Онно тэтэ Алексей эппитин курдук бүгүн Сибитий Балантыын, ол эбэтэр тапталлаахтар күннэрэ. Таптааҥ, таптатыҥ, тапталлаах буолуҥ диэн бука барыгытыгар ыҥырабыт. Ону тэҥэттэн дьиҥэр таптаһар сүрэхтэр эр киһи уонна дьахтар таптаһар күннэрэ, тапталларын биллэр күннэрэ буолаа. Дьэ, ол эрэн эһиги бүгүн төрөппүттэргитигэр даҕаны, оҕолоргутугар даҕаны, чугас дьоҥҥутугар да тапталга билиннэххит мин санаабар олуона буолбатаҕа буолуо дии саныыбын. Аха, манна илдьиттэр бааллар, илдьиттэри ааҕабын ол курдук Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Амма олоҕо хаһыат общественнай корреспонденын Слепцова Мария Гаврильевнаны төрөөбүт күнүнэн, ону тэҥэ Сылаҥ орто оскуолатын 75 сыллаах выпуһа эҕэрдэлииллэр, кинилэр киэн тутталларын биллэрэллэр. Тапталлаахтар күннэринэн эҕэрдэлиибит дииллэр кэргэммин Анна Семеновнаны, оҕобун Милананы күүскэ таптыыбын. Боотулуга олорор ийэлээх аҕабын Раиса Егоровнаны, Ариан Романовиһы тапталлаахтар күннэринэн эҕэрдэлиибин, оҕолоргут уонна сиэннэргит диэн ыыталлар.